ukwikunda kw'abantu niko gutuma bashira n'ivyabo mugabo kutikunda kw'abantu no guharanira yuko abandi aribo kuko umaze kumenya yuko umenga mugenza no yotuma uba wewe uburi kimuga mu mutwe uburi nikimuga mu mutima novuga gute kuko wewe nyene nimba uvuga ati ndahagurutse ndazi ko nshoboye gukora ikintu kugira ngo ndagishikeko uburi capable no kugira ngo ushobore gushika kuri kijya kintu benshi bananiwe canke byananiranye kugira ngo bashobore kugishikako mugabo entre turacitwa abanyabugenegene biragoye indoto iba ije kuri je indoto iba irire kubera yuko ndayihereza agaciro cyane nkayiruka inyuma kugira ngo ndayigire ndayilance officiel ati rero wabiroseje kuko utagira indoto ntugira lancement ndavyize dufise kuba ari 15 millions zahiganiwe sivyo nimba nabana ariko ndakora indirimbo zine canke zitanu nkaba ndiko ndazivizamwe ko nshobora kuzuronka nka miliyoni 60 na mu gihe mu rukundo muzoba murimwo mukabona buri gihe mwama mu mahoro muze mumenye ko mubeshana atwere kigagaza urukundo n'induru burya hari impamvu Imana icisha umuntu mu kibazo nukugira ngo je nawe ca kibazo nabona umuntu cyashikiye uzomenye ko kijyana donc kugira igukomeze ya umenye yuko ukugira neza kuko siniko ndakubesha utaracumitwa niho ntushe kumenya ko ihora ibabaza mugabo ryara gucumisa ubona rya cumisura uramuteruka mushira kandi ndamutware bamuvura ego par exemple nka exemple indirimbo ya Double J ijyano kwishinga no upfa umva hajya ijyani gospel deja ni nka gospel mugabo kiragisusu gifise uko kinyonga ndibaza ucumenye ico nshatse kuvuga utegerezwa kubico utegerezwa kuba kugira ngo ushike kuco ugomba gukora naho ngene biragoye cyane suko ntaba nipfuza gukorana nabo ariko nuko umwanya wo gukorana nabo utaragera rukira igihugu urafite inko mfise ndayifise umugabo agira ibimugorana ari kwegeye jewe nagize ngo ndosa mahaba kumbe nibara mama na way uzopfuka Bonsoir, bonjour, Ivaina, muherereye jwe mwumva ni plaisir Bosslady muzinanya TV ni BKTV ndabasanga mugire subscribe, like, share na comment. Ndi kumwe na Butoyi Moise and be that boy umutiko ndirimbo nka ndakesera ndahwera timbirako izindi ndashobora kuzivugira ni nyinshi izo yuka basi bozo nibuka hariho focus hariho vuvuta hariho sindikibamba hariho Mr Sawa hariho izo nibia hariho ukugukunda byukuri ayo fata ni nyinshi cyane ntikozuka tuziheza mbuda tani sawa ndaho ndashima muri cyo mbonesha amaso meze neza cyane ndi utabonesha amaso nta kwidoga ivyo utabonesha amaso mbona byo birabwa n'umukama abo mbida tangwa arubatse mu rugo bara ego turakomeye tumeze neza sinzi nkamwe numvise ngo namwe mwoba mwarabomoye canke mwarubatse biravana bari twabomoye nta niko twubatse karibu cyane mu bwami bwa BKTV turabashimiye cyane ni ryambere ego ni ryambere mugabo si ryambere ni ryambere kuba ngeze hano ariko si ryambere kuba no ndahakoreye ndavyizeye narahakoreye mu ndoto kubera ko mumaze kuja mu migambi yo gukora ikintu mwe amaze kugishika mwabageze gusa ko mugira lancement officiel ariko ari indoto ntiba biri khayere kuko no ubizi wenyene indoto iba ije kuri je indoto iba irire kubera yuko ndayihereza agaciro cyane nkayiruka inyuma kugira ngo ndayigire ndayilance officiel ati rero wabiroseje kuko utagira indoto ntugira lancement ndavyize numva ari sawa heruka gusohora indirimbo tambirako ari kumwe na organ timbirako sorry timbirako uri kumwe na organ ndetse na Noria musaza idea je gute navuga ko idea ko indirimbo ni wayanditse byose ni wewe ego navuga ko idea muri ko murakora ikintu ntumenye ingene inspiration yaje kuko ikintu cyose ucishiramo kandi kakubamwo utegeza kumenya n'ingene utegeza kujua naco mbide tango no murindi atigera yandika agenda message hanyuma agakubita ndabishimira Imana byagenze gutera kugira ukuranye abakobwa babiri bimukubwa na n'undi mutoye hariyo bimukubwa 5 kilo d'amour ne Olga hari na bimudogo toto ndogo urumva bajya kugira ngo dukorane
cyagenze neza kandi nizere ntitubyigeze ntibyagoranye kubera mutamumenyeranye kubera ko ikintu gikuru twakoreye mu bumwe kandi nabo bagenda barantahura kananje nkagenda nkabatahura kuko twagenda turatahura na burya ikintu ca mbere gituma igikorwa kimera neza ne kugira ngo ntimugorane n'abantu nukumvikana no gutegera mugenzawo intege nkeza mugenzawo kazakira inkomezi za mugenzawo kazakira mukakirana muri byose ego bavuga yuko hagati y'abarinzi y'abarundi ubumwe muravuga gusa ntibuhari wowe bibona gute ubumwe kuri gender ziko wivugire nka MB data data ushatse kuvuga ngo ubumwe mu barinzi y'abarundi ntibuhari ushatse kuvuga iki bavuga ngo buriho muravuga ko hariho ubumwe mugamu ntimuvyaplike ugasanga nk'umuntu aguma agenda kurondera amakolabo hanze mugawe wewe kolabo nyinshi dusengaha mu Burundi igituma mvuga ko kolabona dufise ngaha mu Burundi kuko natwe turafise uburenganzira bwo gukora hit kugira ngo dukizane million simpaka dusohoke my sister gusa gikuru nuko twe dutegeza gukunda ivyacu kandi ikindi naco ntituzotegeza kuvuga ngo turakoze ikintu kugira ngo kibe kirekire kiryohe kibe kirekire biryohe nkuko abandi babikora kuko ukwikunda kw'abantu niko gutuma bashira n'ivyabo mugabo kutikunda kw'abantu no guharanira yuko abandi aribo kuko umaze kumenya yuko umenga mugenza no yotuma wuba wewe uburi kimuga mu mutwe uburi nikimuga mu mutima novuga gute kuko wewe nyene nimba uvuga ati ndahagurutse ndazi ko nshoboye gukora ikintu kugira ngo ndagishikeko uburi capable no kugira ngo ushobore gushika kuri kijya kintu benshi bananiwe canke byananiranye kugira ngo bashobore kugishikako tujya uvuga ngo ma view 1 million canke kwa nuko natwe tudashigikiwe benda kwaze ikibazo umuvyi atagushigikiye mubanyi yo kwemera ntiyo kwemera kandi arabara amaraso yiwe bavyumvikanye urumva kuko bakubwira ati mu gihe abavyeyi babo batabemera natwe ntari impamvu yo kwemera abo tutabyaye no kuvuga ko burya ugituma umwana yemerwa mu babanyi nuko no muvyi abamwemera icese amwemeza icese ati uyu n'umwana wanje akanashigikira n'ibikorwa vyiwe none natwe turashigikirwa bikoko ntimuze muraba kuri kote yo kuvuga ngo urukundo baririmbye ntiruhari canke ntirugira iki muze muravugana leta ibyumve muze muravyumva murabivugana leta ibyumve n'umukuru w'igihugu abyumve ko natwe dufise uruhara rukomeye mu bijanye n'amahoro mu Burundi kora ariko natwe duteramisha bababaye duhumuriza barushe tugira iki urumva turaruhura imitwe yabo baruhushe bagize iki turi nababandi kandi dukora ibintu kandi tuzi kandi ni impano dufise burya kira kintu cyose gifise impano cyane kira kintu cyose gifise aho kiba kigomba gushika cyane kira kintu gifise ico cigisha umuntu iyo nayo ni ingabire mu zindi ngabire mugabo entre leta turacitwa abanyabugenegene biragoye waravuze ngo kuri TV idagadure TV ubwo wagikoze muri 2020 uravuga ngo uririmba indirimbo y'impanuro ni cyo kimwe na gospel gute indirimbo nk'impano nco kimwe na gospel kubera yiki burya biri tubwira ngo Imana imbabare ntitugiye muri Bible bivuge ntangwane nabo bavyumve ego urumva ntuze kumbwira ngo ni pastor Kimbaraga reka tuvugishe ukuri sivyo muri make biri tubwira yuko selo nka je nemera Kristo ndamwemeza icese kuko natumye jemba jewe sivyo waravuze ubwa kabiri kuva kera kuvuka ubwa kabiri cyane mwegisha kuva kera kuva kera ico nagomba kuvuga ni nagomba kuvuga ikintu kimwe gusa biratubwira yuko ngo umugenza nabona ari karagenda nabi canke agendera mu caha uramushikura umukure muri ico caha nukuvuga ave muri genzira mbi naronke inzira nziza nimba je no shobora kuvuga ati ndaririmbye indirimbo yo guhanura nkanura nk'umuntu w'imborego ati inzoga ntaco zimaze ntaco zigize iki ntaco umva dufate par exemple nk'ubu naririmbye indirimbo abwira umugenzi ati je ukumwe n'ukurantwara guhara nabi par exemple nka example indirimbo ya Double J igano kwishinga nopfa umva hajya Igani gospel kuri deja ni nka gospel ijya sivyo nukuvuga ko ari katanga message kugira ngo yugurure umuntu yitahura inzira arimo kugira ngo afate inzira nziza reka tuje hafi kwindirimbo yawe focus twavuga ko ari gospel kuri wewe ni gospel kandi ndibaza ko bari nka true story naho ntubana ntari ndabizi ko ari true story kuri je mugabo nagenda isanga ibintu bigenda biramba ko bisa nabijya nyene wavuze ibintu bizamurika donc byarabaye hari ibyabaye byinshi kandi azi n'ibindi biracaba n'ibindi dabirimo windu birimo ego gute si atari vie prive none sindi kwisi uri kwisi ucumenye icyo utegeza kugira nimba udahura n'ikibazo ngira ngo sinzi ko udahuye n'ikibazo ntubura umuntu bavyumvikana cyo cyumareka ntagarara kuri micro ari byo ba ego ufise korabo nyinshi cyane uri mu barundi bafise amakorabo menshi mu gihugu cyawe kandi ikintu maze guhomarka nuko ukunda gukorana n'abandground donc uwo mukoranya chavuma for example Mr. Joker
mwakoranye indirimbo ndakesera uwo mupeta aravumye cyane why watoye Mr Joker boss natoye mwe musanzwe muzinanya ava oya novuga ko tutari tuzinanye gusa ikintu gikuru je ingene nkora kuko tugiye kuraba umuntu abafise ingufu zo kugira ngo ashike imbere nujya umuntu abagifise ingufu zo amaraso yiruka kuvuga ati ntegereza kwiruka makashike kuri kijya kintu ngomba kugishika data ashaka kufise ingufu zo kugomba kuja imbere me amahwa akaba menshi mu nzira donc wewe wambajije ikibazo ati kwera iki mpita nka underground je umuntu sindamwita underground ni underground kubera bataramenyekana mugabo haraba superstar abantu bataramenyekana je navuga yuko kira muntu wese afise impano yiwe kandi kira muntu wese afise agomba kugera kandi umwanya umaze kugera nta upinga umwanya umaze kugera nta upinga sasa mitamwe gukorana nabo kugira ngo tugireho nukuvuga tweshaje nukuvuga ndibukiyo navuye hari benshi je bamfashe nabi kandi muri benshi barabastar baramfashe nabi baraminimiza abandi bakanyemerera nkava mu gatumba n'amaguru nja kubarondera abandi bagakwa kuntera amasupana ngo sinzi ni ibintu byinshi abandi bakanyarika nkataha amajoro nkagira iki gusa ivyo byose byagiye birampereza ikigo cyo kumenya yuko ati by'ukuri naho umuntu atarageraho yishikana ari mu kibazo gikomeye nico gituma bica bintera nanje kumenya ati by'ukuri burya hari impamvu Imana icisha umuntu mu kibazo no kugira ngo je nawe cya kibazo nabone umuntu cyashikiye uzumenye ko kijyana donc kugira igukomeze ya umenye yuko ukugira neza kuko sindiko ndakubesha utaracumitwa niho ntushe kumenya ko ihori babaza mugabo ryaragucumisa ubone rya cumisura uramuteruka mushira kandi ndamutware bamuvura ego mugabo ataragucumita uvuga ati nta mazi nagutuma nakarusha kumeneke kugira umuntu akora na MB data bigenda gute hoyel bogira ngo umuntu akora na MB data nsaba amafaranga nsaba publicité by'amafaranga canke iki gikuru no kundondera tukavuga cakavuga na manager wanje Brian Smith ya gikuru nikiyago twe dukorera mu kiyago amafaranga ntacavuze icyo ufise kwanza basi nturubaka izina ndagenda kurondera MB data nagushikiriye nibihe bintu tovuga nawe ibintu vya mbere mbere manza kuraba kwanza ko wisonera bro kwisonera gute kufise indero tu bose barafise indero gusa atandukanye bo indero yatandukanye sivyo umuburandero wa mbere n'umuntu atitahura hari wowe mu burandero wa mbere kuri MB data kuko utitahura icuri nicatumye hagura kugira ngo ukore ikintu ntandere ubwire rero gutuka umuntu kuri MB data ntabwo ari utande jewe ntutsoba nkomeje unyipfurije nawe ubunkomeje unyeretse nawe ubunkomeje umbwiye ati wowe uragafa ko je muri je mbona ko ngiye gukira unyeretse ko atahonzo shika je nyereka yuko byuko nubwo atabara imyaka 100 ariko Imana yangene nzoyimara byonyene urafise featuring na Kingorongoro hamwe niyi ngomba umpe itandukanira sindikibamba ego hamwe ni ya timbirako ndahwera Estanish muri kumwe na Estanish nihe ndimvuga ati iharabayemo ama difficulty menshi bo novuga ko nta difficulty zigeze zihaba novuga ko ata difficulty zigeze zihaba ibikorwa byose byagenze neza ego novuga ko byose byagenze neza ndacagaka kuri yakote gukoresha abarinzi bataramenyekana cyane nagira mvuga ba underground gusa ndabihevye yego kubera ko tumva ati MB data collab na Big Fizzo Satb haburiki banda kubwira ikintu kimwe je singi umuntu wa muri make sivyo mbanda kubwiza ukuri muri make kuri ino si kugira ngo umuntu abeho nuko ategeza guharanira kuba ica ategezwa kubaho kuri iyo si nyene sivyo mu gihe ubona bikunda utegerezwa kubico utegerezwa kuba kugira ngo ushike kuco ugomba gukora naho nyene biragoye cyane suko ntaba nipfuza gukorana nabo ariko nuko umwanya wo gukorana nabo utaragera ati mena uri gukora na underground deja urazi kuririmba ndagerageza urabizi reka mvuge kuri power yiwanje urazi kuririmba hiti urazifise nta hantu hogene uvuga ati MB data ntibakumva utavuze MB data uvuga ndakesera baba bakumvise uravuga ndahwera baba bakumvise none umwanya wawe ni ryari canke barakugarako bo usanzwe uvugisha ukuri naha ubekre muri make ka tuvugisha ukuri sivyo noba mbeshe ko bangarako canke je no bagarako haburiki bo ikibura niyo mwanya nyene nturagera je kira kintu cyose mbanzi ko hari igihe cyo kubura igihe cyo kuronka igihe cyo kwankwa igihe cyo kwakira igihe cyo kurekura igihe cyo gufata mbanzi ko ariko bimeze
igihe nicamara kugera byose bizoba kandi nta na convocation izorinda kuza canke ngo babaheze ama invitation ibishoboka bizoba gusa umwanya wabyo namara gutekanya uko bitegerezwa kuba. Abaririmbyi bakizamuka mvuga ibyo bambwiye ndetse n'ama TV online akizamuka baridogera cyane abantu bamumaze kubaka izina ntimubaha ibiganiro mubahaye ibiganiro murabagarako donc hari gusanga abana arisha aba underground na ndasubiri bakizamuka nabo nyine nuko reka ndakwishuriraho nyine tureke ibintu byo kuri gatiko turaja kure mbabarire n'umugani mugabo kiragisha usu gifise uko kinyonga ndibaza ucumenye ico nshatse kuvuga kira muntu wese afise ingene ateye nimba hari abakugara ababagara ko nimba hari ababorohera bo nimba hari ababorohera nimba hari abagira iki kira muntu wese afise situation y'ingene abaho kandi afise ingene apanze mu mutwe kandi afise n'ingene apanze mu kazi kiwe aho nitwovyinjiraniramo. Baravuga yuko hari bicomportement reka mbyita bicomportement by'abaririmbyi b'abarundi hariho nziza hariho nambi ndashaka uvuge kuri iyo kote negative yambi uvuga ati ibi bintu vraiment abarinzi b'abarundi bakwiye kubiheba bo just no jakusino janga ngo mbuze umuntu ngiye comportement murafise kuri basi uvuga ati i comportement naho bayifise ntabwo ari ndizi imbere y'Iwandi naho bivuga nta cabihindura birumvikana kuko afiko bagomba kubaho. Urabona ndakubwiza ukuri kubwira umuntu ngo hebikina akacara maze kumumeramwe biragoye nyene bavyumvikana kandi ikindi naco biragoye kugira ngo ushobore gusokora ingeso mu muntu kandi yaramaze kumubamwo bo muri make je novuga yuko ahubwo sishoye kuvuga ngo ingeso bayiheba ahubwo novuga ati kirazina muririmbyi wese yiyubahe kandi akundane n'abandi basi ubuze ngo yiyubahe cyangwa akundane n'abandi cumenga ntiyubaha cumenga ntibakundana urazi gituma ndakubwiye ati kwiyubaha kubera ko kugira ngo hagaragare ko umuntu yubaha mugenzi we nuko ategezwa kwiyubaha kandi umuntu mu kugira kunde mugenzi nuko ategezwa kwikunda kandi ntawo kubaho utiyubashe ushoye kubaha umuntu utiyubashe kandi ushoye gukunda utikunze ntibishoboka utegeza kwanza kwiyakira ukamenya uri ukihereza valeur hamukayihereza uwundi ndibazaho kiratahuritse biranumvikana harabaye Primo Star harimwo ba Masterland Benas de Bell hakabamo na Estanish Oleg ndetse na Bface gusa MB Data Butoyi Moise Mr Ndakesera ntiyarimwo why ntiwabimenye cyane ndakubaza ikibazo nanje mbabarira ariko ngo murundi rambaza ikibazo akakubaza ikindi kibazo nije jenye nabonye ntarimwo oya mena so wenyine na Fabio nawe mwaje igihe arukira ngaha donc woza agenda ndahura nawe nzi yuko ari mu entertainment y'u Burundi nzomubaza impamvu wewe ivuge nka MB Data nyimba imenye uteba nta ngorane kuko ndabizi kubishobora usanga bakora nka 15 million cyangwa ufise menshi je no sepa bo muri make ico nashaka kuvuga ikintu kimwe kira kintu cyose kibera kinguma ndakivuga kira kintu kibera igihe sasa iryo jambo ni ryo ribi kira kintu kigira iki kira kintu kibera igihe je muzima sinzi kwirukana ibitari ibyanje ati rero wowe wabiretse ubibona bo sinabiretse ndabibona ahubwo kuba ntagiyeyo je novuga ko ari Imana yashatse ko biba kugira ngo bajya benyene bayatwaye nibo beneyo kira kintu cyose kiba kicaramaze gupangwa Imana iba yamaze gutegura ati yo nuku kushaka kuvuni kutavunitse nuko iyo bikiba birimo je nkavuga ati Imana igateka turagenda ne uzoyajya uzoyatwaramwe na uzogira iki sinari kubura kugenda twumvikane kandi dutahura ati rero kutagiye nta muhamagaro wabironse nko kujaye no sukuba ngo nta muhamagaro nivuga igikizwa nta muhamagaro ego umuhamagaro nararonse ko baragize publicité mugabo basi ntiwiyumvise wogenda muri wewe bo muri je nuko narifise ibikorwa byinshi nariko ndakora bitari kunyohereza bisumba 15 million Data ego kora ko ari ma video nariko ndashootinga urumva ego ko bidatahuri ingenda kubaza difise ko ari 15 million zahiganiwe sivyo nimba nabana nariko ndakora indirimbo zine canke zitanu nkaba ndiko ndazivizamwe ko nshobora kuzuronka nka miliyoni 60 na gusa urumva uri kurakora video urasohora kandi uranaro mugaza ari 15 million just kugenda ukaririmba then inge gato hajya ntibareko bararirimba none nje aho ndandise nako ndaririmba gikuru sizijya 15 million gikuru ni valeur ukura muri zijya 15 million harimwo donc hatwaye zijya 15 million Estanish Bface ndetse na Oleg ndazi ntuzakungisha bikere gusa ndayibaza n'uyuhe muntu uvuga ati
uyu muntu naho byagenze uku ntiyarazi merita deja gusa naho yazirose kandi adingisha ntabwira claire yego gusa je sindigateranya ndakubwira ukuri reka ndaboya gitombo yose ndigateranya bo ndavugisha ukuri sivyo ndavugisha ukuri novuga yuko ko hagiye havugwa ibitandukanye bo urazi gituma kira muntu wese afise ingena jije kandi hano turi ku isi sivyo uko umuyaguhuha gutandukanye yego uko umuyaguhuha gutandukanye umwanya je ntari kuri terese shuye guca urubanza bivuze ko abari hage ntitwobasuzugura ariko nawe umuririmvye tekereza gato mfise kwandi umuririmvye mugabo muri aka kanya ntari hage sindu umujaji sivyo ndumuririmvye ariko sindu umujaji sivyo bagize judgment haga imbere ivyo bakoze nivyo byari bikwiriye no kuvuga ko kandi bari bafise ubwenge kandi bari bafise nivyo bariko barabona kandi bafise oreille musicale nivyo bategezwa gufata no kuvuga ko kira muntu wese yakiriye ajya amafaranga canke yahawe ajya amafaranga yarayakoreye kandi yarabimerita kuko iyo batabimerita ntibari kuyaronka yego l'année prochaine Mbidata tumugize umujaji muri Primo Style nirihe tegeko vuga ati iri ntajye bashyizemo no shira bishobora gushika ndabizi gusa birabaye kubera ko bitarashika soshe guca urubanza ntabona kandi biragoye kwituma udashika ingorane yawe rero oya ndakubwije ukuri biragoye kwituma aho udashika wituma aho ushikira muri kano kanya je cyo novuga ati kubera ko ico gihe kitaragera soshe gutaruka ngo nje muri kazoza nkiri muri ku ati nzokurondere bamaze uzondondere byabaye hamuzo mbaza ati mbega ryatego ko batari bashizemo wararisizemo nzori kwereka uko bimeze we nka Mbidata amicale des musiciens b'abarundi itwawe n'umugore vyakira gute kuri ico ndacishura ico ndacishura kandi neza gusa bibe clair ndacishura n'umutima mwiza kandi mweranda yego rindira gato rero abo umugore abo umwana abo umugabo abo umuki ibimene ibimbata kibi inkoko twebwe ico dukene gusa dukeneye umuntu afise vision ku muziki w'u Burundi nta kindi ati muri umutwe hiwe n'imigambi yego mu myaka yahera meme no gusasi cyane mwari dogera aba DJ cyane ko batavuza indirimbo z'abarundi cyane mena biri good ico nzi coco bimeze neza je navuga ko bimeze neza kandi handi ukunda kugira ama featuring n'aba DJ usanga biroroshe oya sikuvuga ngo nikora nkunda kugira ama featuring n'aba DJ biroroshe cyane gusa izo mpande zibiri zose je navuga yuko bategezwa gukora ibikorwa bashinzwe umuririmbyi atanga umuziki mwiza umuntu uzi mu DJ nawe atange mix imeze neza kandi ashiremo uruhara kugira ngo umuziki utere imbere basi kandi hitari hiti nturinda kugwana nayo my sister no kare abaririmbyi bamwe vyidoge bo tuvuge ko badakora indirimbo nziza sindakubwiye ko badakora indirimbo nziza ivyo ntavyonze gusurazumvira ahubwo rero ikintu mwamukiye kubariza mu kivunga uvuze ngo arebe bamwe bavyidogera zanu yavyidogera uzane nabavyemera habo mu barizi cyari kubera n'indirimbo turetse pana n'indirimbo zabo kuko sizira ico novuga numiwe naherewe yavyumvikana kandi babitahoritse Mbidata urubatse oya donc urafise umugore kwera aho wagira ndogeko urafise umugore kuri kuramburira indero ndakudugeko nyene donc wagira bigire birebire okay kumatikugira ndakudugeko nese urafise umugore sivyo cyambere umimbajije ariko mshaka uvyumve ubivuge kandi ndibaza ntumaramara hari umaramazwa n'iteka okay urafise umugore hari iteka ry'amaramaje ndamufise kandi amwemeza icese harigezwe kuvugwa yuko Mbidata akibana n'umugore sindovuga ngo mbana n'umugabo kuko utuvuga yuko hagati yawe n'umugore ndi yataye uwundi donc hari hagize umwe aravuga ati je ndakuyemo akarenga byari byo canke yari yaminwa y'abantu nyene bo je nagomba ko abantu iminwa barifise kandi ngene donc bari ko bakora icyo umuntu wagenewe kuko umuntu wagenewe kujya kuvuga hayelma ivyo bintu tuvuga ati Imana yawushiriyeho cyane je bamaze kukubwira yuko je navanye n'umugore babarakubwiye ko mbana n'umugabo canke oya nyene umva wasigaye sinzi nyene uko byari bimeze hayelma gusa
abana umugore ngira bo muri abo babikubare barakuzana incete cy'umuryango bakubwira ko bakomoka mu muryango wanje kugira ngo bakubwire ukuri gutomoye neza oya gusa nguye inkuru urukuru niyo nkuru kandi ndazi kirundura kindusha kandi cyane urukuru niyo nkuru mugabo hariho urukuru ruba inkungugu donc yabaye inkungugu kuri rero ukakwanduza kandi utanabishaka ufise umwana ego umukobwa yitwana iteriteka nice moisara iteriteka nice moisa konye ni atari kandi cyane nagenda kubaza ngo ufise vision iyahe mu myaka 5 gusa ngene n'ishyo ndazi ntabwo izakubira clair niba clair ngine kuko imbazi bya kazoza ni gute no menya kazoza donc ibintu wiyumvira mu myaka 2 yaheze ya reka nkubaze kahise ko yamena turahari warabishitse ko cyane nturabishikako si wowe utarabishikako habuziki bose sho kuvuga ngo sindabishikako nta nubwo ndabitangura ahubwo gusa reka twumvikane date yego kandi bibe clair ke kuzuranshira mu rujiji umuntu wese take uri muzima encore plus uri umuhungu uvuga ati nimiburi nyuma y'imyaka 2 nzoba basi nzoba meze nkuko ubwa mbere nta modoka wari office meno office nta mugore wari office ubu murabana ndetse nta n'umwana wari office mena murabana nyimba ibyo by'umugore bitabaye plan byabaye bwitemo gusa ugira ugura imodoka naza ati one day nzogura imodoka ya byo yari ndoto gusa bo bike byagiye biraba mugabo suko ibyo nipfuza je ari byo bizoba mugabo ico nsaba nuko Imana yonyima ibyo nshaka je arike kampereze bimbere sasa yahantu twihende ibyo tuvuga sibyo dukora bazati gute ndakwarosha yego nakubajije mabuje donc ashaka kumva umuntu akavuga amajambo yubaka muga iwe ukagenda nkahawe ugasanga sibyo yaprika why sindatanze ko karorero mvuze nk'abandi kandi nawe urabizi nubishiraho clair urabizi ndakumva ndagutegera rero ugiye kumbwira yuko utagize urota dene bikaba uza kumushize mu rujijo kandi rukomeye cyane azi gituma ndakubwiza ukuri sinakubariye ngo ndarota bikaba donc urose ucubika nakubariye ati burya sukuvuga ngo urajya mu karota burya hariho ico bita indoto n'inzozi urabizi ko bitandukanye inzozi ni kinyarwanda c'est vrai yego sawa nk'ubu haraje naho bataraza ngene cyamba nditangiriza ko mba ndakuzi naho bataraza Miss Erika Bernard ndetse na Natasha bazi umunsi umwe ati data dushaka dukwane collab gusa irifo ko habaho umwe uherako ntibiraba kandi nzi ko bizoba byogenda gutaye basi wigirishe reka nigirishe mfate kumenga biriko biraba ndumuntuze reka dufate tugira uko bo muri make bazire rimwe bakambara ati bohita mu bivanye na melody y'umuntu yiwe no kunsanzwe umuntu n'indero yiwe yandero wamnivuga reka tugifatira tureke kwanza ibyo kuvuga indero ko kira muntu wese ni wabuze atubwira nk'aho n'umuntu ifo ko afite oya ni nkubira hisha inzara tubyubahe neza ntavyonze hama ikindi naco gikurikira novuga ati mugihe uri kurakora siko ndabatereka ngabo sari batatu ati umuntu yumva afite inspiration kuri beat haguruke bazire rimwe dukorera rimwe haje umwe dukorana umwe nta kundi bakubwiye ngo cagurama ngenda kubaza ikibazo umusoda wanyaho kugira ngo agende ku rugamba bari ku itereso bamenyere ugenda bibaza ngo barabarira ngo mwese muzira rimwe murapambana umvise umenga ari informe ni wabandanya ushaka gushigikira reka dufate nk'abasuda barundi baja muri Somalia yego barabajana kwitere ngo bigenda uku none baragenda mu myimenyerezo iryangiriba bakitinda rega nuko wabashoboye adi ngwanigiye kuhaba nta numwe muri twe bwa umusoda niyo nguranigiye kuhaba oya je ndi umusoda ndavyemeye biri khayere wambaye teni igihugu rega nambaye teni igihugu nyene ndi muri ivyo serukira igihugu urafite inko inko mfise ndayifise neza hari inko isumba zose n'umunwa w'umuntu byo turabe reka murindiraga ntukeneye kumva inko mfise ingene ivuga ntukeneye kumva inko mfise ingene ivuga ndaririmba ndavuga bakumva ko n'urusasa ruvuze baragumva ndirimbye baravyumva nta kindi iyo niyo nko mfise nanje niringi ntabwo biseri umva nakubwiza ukuri burya umusirikare yarashe
urusoro ruravuga bakagumva umwambaro ujya mwambaro ugaragaza igihugu sivyo umuririmbyi nawe akanwa kiwe niyo nkoho yiwe niyo mbunda yiwe sivyo mu gihe avuze barumva oya je navuze umusirikare yego tugiye muri USA umusirikare baraja mu myimenyerezo mabuja yego navyemeye muvyeyi navyemeye gusa nashaka utanga umuco Haiki utanshiye ko ntanje nagomba kumenya. Oya gusa ikintu wagomba kumenya ko ncagura nk'umuntu umwe. Je ingene meze sinzi gukundira bavyita gupendereye. Sinzi gukundwa kisha umuntu ngo ndamufate ngo tugende kuri bishoboka. Barazana beat bakayitereka ngati wumva wifiringa ndika amajambo tugende twagiye. Nakundi MB data mvukana muri abana 12. Yego. Ndetse ugira umwana w'indwi. Yego. Rero abana bose bariho. Yego bose barahari. Hari ibintu byaje mu mafamiye y'abantu sinzi ko ari umwuka mubi yego ariko nusanga abantu muri famiye badahuza mwe byo bimaze gushika byo bimaze gushika byarashitse no have ijya ndirimbo focus oya namba Focus kuri mine nagomba kunda hetse kuri utanyatije ndakubwira kuri je Imana yampaye kandi kuri kundi mu sivyo gusa ikintu gihari no kutegeza kumenya yuko kandi hagwa n'abakurikirana kandi mu rugo mu muryango utagira induru ntihaba amahoro kandi ikintu kigaragaza ko amahoro hari n'intambara ati induru igaragaza ko amahoro hari yego gute kuko mudash urabona nk'akarorero je nawe nujya turabana canke nuriye mu rugi wawe kangwa akarorero mu rugi wawe wompa akarorero ndiko ndaguha akarorero kwanza rindira mpeze hama ndaguha ijambo ntuzotumenza muri mariage kuvuga amakosa ikintu ca mbere gihari nuko urabona nk'akarorero wewe jewe n'abandi babiri basi turavukana tubayeho ukangirira inzigo ukayihisha nanje akubwira inzigo nkayihisha ejo bizurangira twicanye mugabo nukubwa ni wangirira inzigo ukantuka ukabimbara nanje nkagutuka nkabikubwira tuzomenya ikosa aho rizanana iyo ngoro nahizanana bizosaba yuko tuza kuyivura ukuyivura kwacu bizogaragaza ikintu kuvuga kandi iyo umuntu agwaye akagaragaza ingwara abakize mu gihe hari rero ingwara nukuvuga haba hariho gukira mugabo mu gihe utagaragaje ingwara ntushoboye gukira bivuze yuko re mu gihe habonetse induru iyo nduru imaze kuhaboneka haba haje amahoro koreka induru itaraboneka canke nukuvuga ido nido gikintu canke inyanduruko y'ingorane ziba zihari itabonetse nushoye kumenya yuko nushoye kumenya iyo ngorane nayo ihagaze kugira ngo mushoye kugira iki mu itorero inyisho ati ro nkuwe nakanda go he example yako nko mvuga naho ndayivuga ko mpwemu yarambwiye ndayivuge nyene hari abantu abari muhema rondera induru reka ndayivuge nta ngorane ati wera mu rugo rwawe hama induru savede ko hari amahoro urazi gituma je ndabivuze gutyo rinda ndakubwiza ukuri rinda gatunda kubwiza ukuri ngoma ndakubwiza ukuri ndazi nturubaka mugabo oya ngene ntiharaye nturubaka mugabo bo urazi gituma nagomba mvuga mugabo ndavyihoze uwo ntwenga cyangwa oya uwo ntwenga ko bizakungira ko urafise ko harabitanguye mugabo utarabijamo reka tubifata uko nturi en couple none akadamvuze niko kai ntagarika karasenge yariko mu gihe mu rukundo muzoba murimwo mukabona buri gihe mwama mu mahoro muze mumenye ko mubeshana atwere kigaragaza urukundo n'induru kuko hatabaye akanuza kagorane gato yakugira ngo gashoye kugaragaza kumenya induru n'ingorane bidifera that rindira gato tekereza gato ndakubwira warubize ikintu cyambere kizana ingorane ko ari induru bambe ikintu cyambere kizana induru ko bambe cyambere kizana ingorane kizana ingorane bambe ikintu cyambere kizana induru ni ingorane uko hatabaye aga problem ntiyashoye kuboneka gapane hatabaye aga problem ntashobora kuboneka gapane ko ingorane igaragaza pane y'ahantu ntushobora kubona pane y'urukundo rwanyu ihagaze kubera ko kijya kintu kimaze kuboneka niyo nzira kugira ngo mugikosore kuko uko mubanye n'umuntu ugenda mugenda mubona ingeso zitandukanye ni ugenda ubona kungere imeze bo simvuze ko mutegeza gushwana buri gihe umugabo hari ubuntu buto buza bugasaba yuko menga muracanye ko mugabo mukaja ko mukagira byabaye na mama Lek bo sukuvuga ngo byabaye na mama Lek mu bavyeyi no mu bavyeyi bacu bose byarabaye kandi ubiraba yari yego canke kandi bibaye ntiyo bari oya urazi gituma nakubwira sinabyanse kandi sinabyanse sibyo ko byabaye bo igituma simbuza ngo byarabaye mvuze ati burya buntu bwo gucana canamwe buke utujambo twindana pana kuvuga je sindahukana
Jesse ndakana sawa utujambo two urabona n'umuhungu n'umukobwa bakundanye hari umwanya ushoye gusanga ntago telefone wase kunyitaba biki induru zikaduga kamenga mwoshwana no gushwana mugabo umwanya ugacuvuga ati rindira gatunda kugira byagoranye byagenze ukuzura ntahura mba ndi mu kazi nuko abusanga ndiko ndaguhivesi rera birasanzwe ifo kunyigisha dena yigishe n'abandi nuko wabusanga ndakwigishije nka banda gutwaye kandi narahejeje nyene urumva nta wakabi kiyetse byavuze mu ndirimbo ari byo twubahanira Kristo n'amahoro menshi yego imigenderanire yiwawe na Noria sindi buvuge orga nono yifashe gute Noria ko yaravuze ngo mu interview wakoranye na Landry Promoter yavuze yuko agiye kugumana nawe ego musanzwe ari muri na warehouse ari indirimbo yigomba gusohoka ego nta kindi warenza ko nta kindi amahoro menshi ego kandi si label kandi si management n'abantu kumufasha gusa aho tuzogeza byanse nta kundi hari abana bariko baraza hariho umukobwa yitwa Rene sinzi ko umuzi yagize savuze ko umuzi asa indirimbo yitwa gute ivyo kumbaza indirimbo mbajije ko ndamuzi ivyo kumbaza ukeneye none tuje muri okay nangorane yasuye mu indirimbo ya Davis D Itali akaba n'umukobwa yakoze indirimbo yitwa yasuye mu indirimbo ya Big Fizz ubusa lock kuri wewe mbidata wo barazumvira icyo gamenye ivyo ndakubaza uyo wundi sinda mutsikere nobambeshe iyo bari kujya wambera bavuze indirimbo bita temperature right ego reka tugire comparison hagati y'ujya mudemu hamwe na Rene nihe muntu uvuga ati arabizi bose barabizi gusa urapfise kuvuga ati bose kuko gusubiramwe ikintu cy'umuntu biroroshe umuntu akora ikintu ciwe wenyene niho ucubona ko ibintu bigize ati nyene kuri imigira ndimbo temperature niwe arenze yego kora ko kugira ngo umenye umuririmbyi ko ashoboye aririmbye ibintu biwenyene yikuriye mu mutwe kandi yandikiye aho ni ucu uvuga ati uyu muntu by'ukuri ari fort mugabo umuntu akure gusura ikintu cy'undi muntu biroroshe ko ubuza ataye inoti yayitwaye guca ndafise kongeramo akandi kantu nkaduga nkamanuka ndafise ni uko ibintu nk'ibyo nawe ufise akantu kunda kuvuga nawe ako kantu kaje gute twasabafise umugenzi yitwa Kelly amboye nanje damuwenye ni nawe ako kantu kaje gute ako kantu kugira ngo kaze nuko nasanze hariyo benshi bakunze kumbarira ngo urashoboye ufise impari dasanzwe ufise kandi ugasangana abariko barabivuga nabo bafise inyoto kugira ngo bagere aho bipfuza kugera tunaretse n'ivyo je ndafise ko mfise impano yo kugira ngo ndirimbe na wewe urafise impano yo kugira ngo unteze imbere mu byo mba ndiko ndakora kugira ngo dushikane umuziki kuko tuba twifuza gushikaka no kuvuga nakantu gahamagarira umuntu nayo kumenye icari ego canke gufatira umuntu muri action umuntu tarusanzwe umuzi muri iki kintu ugasanga par exemple sinarenda kuzi yuko ukora ibintu bitabere canke senda kuzi ko uri muri game kanaka cavuga nawe uri muri ivyo urabumva ibintu nk'ivyo yani kuvuga cyo gituma mu kukandika hariko akabaza nakantu ko gutangara MB data fatiye ku ndirimbo donc indirimbo wandika indirimbo rimba ko yanti wandika ndakorenganije ufise kirundi man ubahwe ntacyo nzi peu importe ashobora kuba yumva mukintu utakizi je gusa nkavuga ati vraiment méresse erega urazi gituba aho waruvuze gute gusa kano waruvuze ndagatahura atashobora kuba wumva muri wowe utagishoboye ikintu gusa je kubwiwa oya kujya waruvuze sura kujya kuno waruvuze birasanzwe ntako sa wavuze neza navuze uko nyene il avait raison non méresse sawa reka tugifatira aho nyene nigituma utoshobora kumenya n'ikirundi kandi ari kirundi gisanzwe cyanyene tuvuga igifaransa caraboshe uzovuga kantu ngurumva papa twagiye hani en fait donc yankende na ya mafuse kwa two tuja ikirundi no kuvuga kigenda kiratakara ujya mwanya ugira ngo ufate ijambo rigoye usanga kugoye zivuze n'ivyo ndavyemera kandi biranatahuritse kuko majorité benshi naye byo kuvuga ngo ndazi kirundi nta kirundi nzi nikijya nyene tuvuga nyimba kuri wowe atacuzi je kubwanje numva kidi uko nimba rya jambo umeze gute oya avuga
timbirako timbirako ndahwera ndakesera kandi undura ngo bobota mani wengira sha hayifuse myaka ingahe jewe ushaka kwa widucagihe ya myaka karanga muntu ayibagiye modoka ngana nkuko atamyaka yo akadufate ko ari ni myinshi vraiment mugabo ukondi kose sinshaje simva sinkuze kandi sindi muto mbi data wavukiye mu gatumba savede kuri mutawurine bakivuga uko mutawurine urimvukira nani urimvukira uwo barigeze kuzuraja muri vacances ruguru nkiri muto Ingozi Igitega Ruyigi Makamba Kayanza aho senga izo ntara nazitembeye muri 2007 ya dad mbi data ni keki nawe wifuza ko nawe kubaza ntakubajije bo muri make kwanza cyambere mbere ntago gushimira kubera ko umbwiye umbajije ikintu utari bwambaze ikintu cyambere narindindiye kumbaza nico gituma nanje ntashoye kukivuga kubera ko ntaco wari ufise nico gituma nanje ataco mfise cyo kukwibutsa wari kumbaza yego kiretse kukubwira ati ndabashimiye cyane nike bantu reha taragira kuri inzu mbaza mwe nuko savedire byarangiye hano bibandanye ntibyarangiye kuko winjiye uricara reka tubandanye abantu hari nk'umuntu ushobora gusanga kubonye ijya mbere maye tunugene ni wa MB data usibye ko wavuze nawe ati ni wa MB data canke ni copy donc chakushire muri melody ubishire mu ijwi kandi ko mvuga ca gifaransa wako ubishire mu ijwi vuga ati ubemeza ko je nabibonye ko ari wewe umugabo agira ibimugora nari kwegeye jewe nagize ngo ndosa mahaba kumbe nibara mama nawe uzopfuka bakuza BK ndabashimiye kwa mwabanye nacu je plaisir nawe utaha mwakoze cyane ciao ciao